Naskerdoxê ma rindekî, roza newîye de onca ameyîme qarşîyê sima derîme. Ewro kotî rê, kam rê meymanîme? Ma ewro Osmanîye rê, suka Osmanîye rê meymanîme. Kotî derîme nika? Çinay ver derîme. Sima kî eve çimunê xo vînenê, Osmanîye ke va, fistiqê hardî yenê ra însanî vîr, yer fistiqî. Hên vajîme, ey vero ma kî vake ke sima mislîme, weşîye wazeme. Gelê biraya, gelê waya, gelê cîrana, ez kî roja şima wa newê şima rê xêr kerî. Ez kî wazen çîyo de bîn bidî naskerdene, destê mi de şima vînenê, na gula sûr a, gula baxçeyan a, gula mergan a ma vacîme, se bikerîme, mevinderîme, şorîme. Hadi. Servet. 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 Servetê to xeylê esto? Servetê mi bol. Çi esto? Di manga esto. Namê keyneke çik a? Namê keyneke. Namê keyneke nêzana? Namê veyve nêzana? Wele nêzana. Tîya ra nîya, a, o. Namê veyvike nêzana? Namê veyve çi yo Leyla la? Kopya bide ci, kopya. He? Çiğdem abla, hoş geldin. Çiğdem abla, xêr menda, ti jî xêr ama. Sağ ol, Allah razı olsun. Ti selamet. Bivindarne, bivindarne. Bivindarne. Vaze kontağı kapat. Kontak kapak. Ha, ma kontak kerd kapan. Şapka jî tîya ron. Aha, şapka kî rone. Xeyr amî, selamet. Xeberê mi gurete ke mîkrofonê mi to der o. Kotî yo? Eno acaba? Ha? Ya bide mîkrofon. Hayra bide ya. Çiğdem Hanım. Vaze Soner Bey. Soner Bey? Bey çik o? Na ti vake xanimî kî vake efendî. Ma hata nika ti ta bey nêvake mi ra. Ma se vajî nika ame aqilê mi. Ez, mi kî hên va. Ez a ke çekuye ra, ez vajî a qese ra qe hes nêken. Xuye kena? E, xuye ken. Bey, tamam, reyna bey gore ma nîyo yanî. Bekler ağalar ya. He, ma emekdar me, ma xulamdar me, ma işçî me, ma emekçî me. Coka ez aye va. Ya. Yeranîye kerd, yeranîye kerd. Ez cana. Nika na raya Qadîlî ma şome nêşome? Nêqedîno. Nêqedîna ya. Na Qadîlî çiqa dûrî ya? Sixa nusnayvi, 40 kilometre nusnayvi. 40 kilometre ya. Tabela de hên nusnayvi. Xeylê esto ya. Esta, esta. Wala esta. Daha nêbeno. Daha nêbeno. Nika vizêrî germ bî, ewro haw honik o. Tayê honik o. Ama hên vo, Soner. Ma vijêr merdîme. Hên vo. Ma. Ama ez guman ken, înşallah nêvareno. Ha, ez kî. Silîye nêvaro. He. Anîya honik vo, rind rind, wes wes. Ma kî bername xo biancîme. He. Hênî yo. Weş weş boncî. Ya. Canê, canê, ez sima ra zaf yan koto, sima ra heredano. Erê canê, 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 erê canê, canê, canê. Ez sima ra zaf yan koto, sima ra heredano. Çi karê tu yo xo ve xo qesey kena? Meyman cênê sima? Bêrî leyê to? Tamam, vana ke bê şêrî lewe ala kam a. Se kena? Rind a. Rind a. Ravêreno. Şima senîn ê? Allah razî bo, ma kî weşîya sima wazeme, rindîya sima wazeme. Ti kam a? Ti kesiz a? Ti kam a? Bê tîya. Meso, sona kotî? Şina kotî? Tîja çimê mi nîyabenê. Tîja çimê to ya nêbenê ya. Tî, to nêbeno. Hîrê deqe qesey bikerîme, tayê to de qesey bikerîme, to nas bikerîme. Ora dima tîj kî sono, ma kî some. Ma Diyarbekirî, dewa ma zî Çermûg, Gewrek. Hetê Çermik der ê sima. E, Gozer. Ma qarşî de Averag a. Şima şî Averag dîya? Ma şîme Averag dîme, Averag dewa de weşe vîye. Averag rê ez selam rusnen hetê xo ra. Çermik rê kî rusnen. Ma selam rusnenê mileta xo hemin rê, însanandê xo hemin rê. Sarî ser. De Gozer zî birarzadê mina zî qisey kerd, dezadê mina zî kerdî. Sima hemina dî? Gemî zî esta uca de, gemîya sîya. Şî weşê sima? Ma şima, yanî, eke raşt deng bîro ser, ma şima temaşe kenê. Şima ser, Allah şerefê sima var kero. Sima çi çax welat ra terkito amo tika, Osmanîye hen vajîme? Ma 30 serr ma bena hema ama tarîh nêzana, serr falan, ma 30 serr beno. Seba çinay? Seba çinay sima welatê xo ra amey tika? Wela ma winî ame yanî, îdare nêbi ma ame. Çike tika şî weşê sima hen vaje. Ma îdare nêbi ma ameyme. De ameyme tîya mendîme, tîya ra zî ma xo rê tîya banekê werdi viraşte tîya girot. Îlk no erdî ma ban viraşt. Behdo ma o rişna, no lajê mi viraşt. Lazê to virast. Allah ci rê sitar bo. Lajê mi viraşt. Yanî ez Almanya de manena. Ez newe qandê marda xo ameya mi xo ra va. Ma mi bê rehmetî. Moa to şiya ramet. Menga ci ewro pira. Mengê ci yo. Heq sevir sima do. Ramet ya Heq şêro rê asto. Se vajîme, yanî roza de girane de ma ameyme lewê sima. Acîya to jê acîya min a. Ez to rê hên vajî. Ewro ti vana usar o, mîlçiç vanenê dormê ma. Ewro ti vana usar o. Apo Ramazan. Ha, qurban. Ti çand serrî ya? Ana doğumê mi 86 o. Kimliği 82 yo. Ana doğumê to 86 o? Ha, ana doğumê mi 86 yo, bir şey esto yanî. Yanî kimlik de 80 82 yo. 82 yo. 31 doğumlu. He. Apo Ramazan 86 serr se kerd? Emrê xo senî qeyde derbaz kerd? Ma rê şikîno tayê qal bikero? Yanî Allahî rê şukir. Ma ne xirabey şawo bikem, Allahî rê şukir nêkerda. Kesî zî ma rê nêkerda. Yanî gorey ma vajim cahileyda xo ma rê bol zî heqsizey bîya, zamanda bîya yanî. Bîya. Zamanda bîya. Heya. Ewro ma vajim Anadolu okulu ku bîyo. Heya. Ma ver bibîyayê ser, ez ewro jew milletvekili ya veyaxut jew dewlet memurî bîyayê. Raşt a. Ha. Raşt a. Ewro ma rê tepîya kewt. Yanî destî de xo ya, qezenc de xo ya, araq de xo ya. Allahî rê şukir, yanî toba de sizlerine de jû çinar. Şukir Allahî rê. Ha. Allahî rê şukir ma vajim toxtorê ma estê, torunî. Torunê to estê? He. Allahî to rê verdo. He, amîn. Çand tenê estê? Di. Di tenê estê? He, toxtor di tenê estê. Doktorê hînî yo? He. Torunê ti yê? Torunê min ê. He, meyendî şey, meyendî, înşaat meyendîsî. Muhendîsî estê. Êk torunê ti yê? Îş torunê min ê. Çi rind, çi rind. He, yanî emegê ma, ma vajim, Allahî rê şukir boşuna nîyo. Yanî ma vajim ewladê mi, mi ra daha ravey şaw nigara xo çekero yanî. Apo Ramazan, emrê xo ebe kamcî kar, ebe kamcî gurîyey derbaz kerd? Çi xebetîya yanî? Ma xo rê rençberîye kerde. Rençberîye kerde. He. Çand ser kerde? 60 ser. 60 ser. He, daha bir. Maşallah. Bu mi va şima şî dewda ma. He. Uca de ma gayana, affedersin, bergîrana, yanî rençberîye kerde. Dewda şima kamcî dewa? Saltepe. Saltepe. Ha. Çermug de, hînî yo? E, Çermug e. Peki ti çand serr o Çermug ra vecîya? Ez 94 de vecîya. 94 de vecîya. He. Îta ra memnun a, Qadirlî ra? Ey, bo sıkıntıyê de mi çin yo. Çin o? He. Şikir çin o. He, sıkıntıyê de mi çin yo. Ha, qeçê mi qurbet de estê. Kot de estê? Almanya de estê. Mi rê baximê fewqelade baximê mi estê. Baximê to kenê? Baximê mi kenê. Keyney mi estê, baximê mi kenê. Heq şerefê dina var kero, Allah şerefê dina var kero. Ena keyney mi ra tiya, mi rê bebelê qeçan de mi hemin pêrkina ya. Çima ser. Allah şerefê dayî ver kero ma vajîme. Amîn. Allah pêxember şima razî bo ganim. To ra kî razî bo. Peki Ap Ramazan. Ha, qurban. Tîya ra ê ke ma sêr kenê televîzyon de, Çermug de, Diyarbekir de, hemû ca de ê ke ma sêr kenê, îna rê vatena to esta, mesajê to esto? Îna rê ben mesajım o yo ke dinya dir bir rindê teba nêmaneno. Îlla eger komşu, eger tanış, eger embiryan kam beno se, ziwan do şîrin a, ziwan do rind a. Eya. Pîya muhebet bikerê. Pîya derdê xo anlatmış kerê. Ewro jew memurî, jew dewlet memurî amîrê bîro dewda to. Pê ey ma vaj embiryan de xo bişê, ma vaj anlaşma bi, ey merdime derdê xo anlatmış kerden bi. Çima ser, çima ser. Ez ney wazana, yanî bê rindey tam weş û war be, Allah tim şima de bo. Amîn. Allah şima star kero, ez kî xatirê xo wazen. Serab çiman de. Destê xo bide mi. Porê to gil ra dira kom, ser zerya xo de însan. Se kena, wes a, rind a? Allah razî bo, şima zî rahat înşallah. Weşîya sima, Allah razî bo, ma jî rind îme. Tima tim geyreme, sima jî zoneme. Wala şima geyrenê, gerçekten ma bol memnun benê. Yanî hiç olmazsa en az ma xo vîneno, ma ziwan de xo, ma zan qe ziwanê ma dinya de esto yanî. Kes yanî gurur duymuş keno yanî. Ama hata na wext, hata na wext kes ne ma zanitêne, en jî ziwanê ma zanitêne. Ama ma estîme, ma tikarîme. Allah razî bo. Mesela gerçekten ca şima şinê roportaj kenê, mesela ma bol cay vînenê. Yanî heqeten însan onur duymuş beno. Mesela hiç ca ma înanmış nêbenê, tu vînenê ca dimilî ma estê. Yanî çend bol weş o yanî gerçekten. Wax ya. Belkî estê, belkî estê. Tabî. Heme ca de estê ya. Ma estê maşallah. Ma estê, ma pê nêzanê. Heq kemanîya ma, kemanîya sima medero. Amîn. Amîn. Başime. Namê to yo xêr? Namê mi Cuma o. Cuma. Ez zî Diyarbekir, yanî Çermug ra ya, Diyarbekir ra. Çermug ra wa. Kamcî dewe ra wa? Ez Huseynî ra ya. Ti jî zor keno. Awa kî ma ser o nêvindeno. Hela por zî çinê bo ser daha zor keno. Hey, awa ke por ke çinê bî. Tabî. Yê ke por çinê zonê ma de se vanê? Vanê îşte keçel ha. Keçel vanê. Ama ez birayê xo rê hên nêvan. Qe vaz ez nêqaxirê. Ez birayê xo rê hên nêvan. Allah to razî bo, sağ ol. Sira sima ame tika? Tabî ki îdareyê ma nêbîye ya. Uca yanî geçim sıkıntısı bî. Qanco ma o zaman ame tîya yanî. Sima va ke şêrime hardê uzay bereketli yo ya. Tabî ki, bereketli wala yanî çiçî beno wa o bo zey welatê ke îşte wa weş çinî yo. Ya. Yanî hiç zew zaman ti şirê altuna mîyan kewê zî, bew zî. Qe nêbeno. Halê memleketî başka yo. Altuna mîyan kuye, boş yo. Onca jî nêbeno, be welat kî nêbeno. Mesela çiçî ti hewn zî vînenî, ti welatê xo vînenî. Ya. Yanî ama mecbur anî. Be welat nêbeno, be welat nêbeno. Nêbeno. Ti ka çi îş kenê sima, çi girwe kenê sima? Buna îşte o çiftçiliğe uğraşmış benim yanî. Çiftçiliğe uğraşmış benim. Mal çî mi, dawar mawar esta? Mal tayin o ama îşte arazî, erd merdî kar, erd este. Çi karenê sima? Ma îşte karpuz karenê, fıstık karenê. Fıstık Osmanîye ke va xora fıstık yena aqilê însanî. Doğru. Fıstıkê hardî hên vajî. Tabî, fıstıkê hardî ya, yer, erdî tabî. Ya, bravo delal. Ez endî pirtik pirtik to ra xatir wazen. Allah şima ra razî bo. To rê kî weşîye wazen. Şima de mi ser, gam gam. Welatî rê selam rusneme. Eleyk, tabî ki ne, êk ma sêr kenê hemine selamê ma estê yanî. Allah şima ra razî bo. Sarî ser. Gam gam, sarî şima de ma ser. To to rindeka, to to zerrenda, ser zerya. Xalo. Ha. Kot ra wa? Ez Fiseynî ra, Diyarbekir ra. Diyarbekir ra wa. Ya. Kotî Diyarbekir ra wa? Fiseynî ra. Seynî. Fiseynî, Fiseynî. Fiseynî. Tirkî de se vanê? Newa Beyatköy ya. Beyatlı. Ya. He. Peki, nika îta destê mi de yew kaxite esta. Na kaxite de nivisneno Bilal Susam. Soyadê şima eynî yo. Eynî yo. Şima merdimê jumînî, eqrebê jumînî. Ya, doğru yo, ha. Çikî tu yo Bilal Susam? O lajê birazadê min o. He, birazayê tu yo. He. Nika na kaxita çina ya? Ya, ay, Bîlalî nana. He, Bîlalî nana. Kaxita şit ya, hînî yo? Ya, şit ya. Şit danê mandira? Ya, danê şitçî ya. He, danê şitçî. Ya. Hurindê na kaxit de nivîsnenê çiqa do, çand kîlo yo, kamcî roje, kamcî saete de do? Ya, o şan yenê, şefaq yenê benê. Şefaq yenê benê. Ya. Nika dewan de kî zamanê qeydên yanên bî, mandire amêne dew de nêne ro ya mandire şitî. Ya. Êno to vîrî? Ya, ya, doğru yo, welat jî winî bi. He, welatî henê bî, ma kî şit berdêne de, berdêne ci, dêne, nîya kaxit guretêne. Ya, winî, tîya jî eynî yenê, hewşa ra gênenê, gênê benê. Benê se kenê? Benê mandira, benê fabrîka. He, pekî kîloyê şitî tîya çiç o? 600 kaxit werhal. 600 kaxit o. Ya. Zaf ercan o. Ya, ercan o ya, şit ercan. Ercan o. Ercan o. Ercan cênê. Ya, mi di mangey mi bîyê jî merdî. Merdî? Ya. Can weşîye bido Allah şima, ma vajîme. To da weş bo. Pekî ti çi kar kena tîya? Wela ma we çiftçiliği kenî. Çiftçiliği kenî. Ya. Hegay megay, baxçe maxçe. Na îcar kenim, tay de ma esto, tayna îcar kenim. Çi zana baxçe. Ya winî îş mîş ma winî uğraşmış benim. Beno yanî îş. Ha, hewlo. Durum rind o. Ha, hewlo, hewlo, wela. Geçim hewlo. Ha, hewlo, ha. Yanî çîyo tengasî çin o yanî. Nê. Sıkıntı çin o. Nê, sıkıntı çin o. Pekî, Xalo Yusuf, ez wazen pers bikerî, peynîya ma de darê henarê estê. Nê henarî ya. Henarê hînî yo. Ya. Nê darê kam nêro? Kam kerdî kewe? Nê, yanî ronayena ci. He, ronayena ci. Ronayena ci cuma ronayî. Cuma nêro? Ya. Mi va belkî ti nêroyê. Nê, nê, ma tîya key mi nîyo. Keyê to kot ro? Key min o dew mîyan de. Ha, îta ra nêzdî yo ama. Ya. Pekî meyvê nê henera, dara se kenê, roşenê xo rê? La xo rê milet wena, yanî ke nêroşenê. Biroşê roşenê, ke nêroşenê. Eke biroşê beno rind. Ya, beno, ha. Pekî, Xalo Yusuf, tîya ra mesajê to esto? Nê, kam sêr keno, heme rê selamî kena. Çima ser? Ha. Ha, hemna rê selamî kena, jewmî tava çinî. Nîya zaf araq da. Germ o, germ. Germ o, tîşa mi nê germ o. Pekî ma zaf to araq de mevindetme, de xatir be to. Çiğdem. Ha, vaze. Ma nika kot derîme? Ma nika kot derîme? Ma di het derîme. Nika cao ke ma vindetîme kot ro? Cao ke ma vindetîme Osmanîye o. He, pê ma kot ro? Pê ma kî Adana o. Qey? Qey, jü, tika jü çem esto, heto jü Osmanîye, heto bîn kî ewk, Adana. Adana o, Edena o. Nika çem namê ey bîn vajîme la, la vereno ra tîya ra. Hînî yo? He, ya. Taxê ma vajîme kerda di qelfe. Qelfa jüyê Osmanîye wa, qelfa bîne Edena wa. Hînî yo? Edena. He, Edena. Ama çi weş o ya. Çi weş o tabii. Gama xo nîya erzena, sona Adana, gama xo erzena, sona Osmanîye. Na kişte Osmanîye wa, na kişta bîne Edena wa. Ma no malumat vajîme ke nîyadoxê ma xelet meşêrê. Ha, xirabîye mîyarê qelbê xo. Yanî şîye Edena de onto, vato ma Osmanîye de. Çi enê çin o yanî, ma naye raşt kerîme. Nika se bikerîme, Osmanîye de gêrayme, nafa şîme hetê Edena, yanî taxa bîne. Taxa bîne, bêrê. No çik o destê mi de? Putqal. Çik o? Putqal. Purtqal o? Hona qiskek o, nêbîyo. A, hona gird bo. Hona gird bo? Gird nêbîyo. Hona kewe o. Ya, çeqer nêbîyo. Hem vajîme. Sima çi waxt no de? A do zimistanî bibo. Zimistanî beno ya. Hona waxtê ci bol esta te. Ti waxtê ci zana, tîya pers ke. Amnan, payîz, zimistanî. Tabî ez waxtê ci zan, xora tira pers ken. Maşallah. Piro de waye, piro de. Piro de ya, piro de. Piro de, ha piro de, ha piro de. Namê to? Servet. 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 Servetê to xeylê esto? Servetê mi bol. Çi esto? Di manga esto. Zim, zim. Ta, qeçê mi zî estê. Di mangî estê, sifte mangu va. Va mi ça rind kerd yaw. Ha, çiqa rind kerd. Di mangê to estê, qeçî estê, zewcî esta. Servetînê xo qesey kena ma rê. Ha, çok şükür, îdareyê ma beno, Allah'a şükür. Axa, to kî servet nîyo wa? Servet. O jî servet o ma. Ma. Vajî, zu servetê mi kî mêrdê min o. Ez win nêvana, boş ver. Pî mi vîneno, may mi vîneno. Ma û pîyê to kot der ê wa? Ê, welat de kişta Diyarbakirî, dewa ci Huseynik ci rê vanê. Ama meso, meso, maşallah. La hewl o, bes o de. Meso hewl nîyo, nîyo. Ma hona, min û to ra govende keme. Tabî. Govend ya bigîm se kem, veyve o. Veyve o ma. Wa me, veyve nêbo. Key, Zînet. Zînet, ti vengê xo meke. Ere he Zînet, Zînet. Ha, ma Zînet vengê daye birna. De vaze, çand serrî yo tika ra? Ez tîya 20 serr. 20 serrî yo ke ama tika. Çermik ra, dewe ra ama tika. Sona yena? Şina yena? E, çok şükür şina yena. May mi, pî mi, birayê mi, çok şükür. Sona diyarê yîne, hal heqetê yîne pers kena, xizmeta yîne kena ez vajî. E, çok şükür. Ti ma û pîyê xo rê xizmete kena? E, sira kena. Ê, muhtacê mi nîyê, veyve ci esta, çok şükür. Veyve ci estê? Ê rind, ê rind. Allah ci ra razî bo. Çok şükür, to ra. Dîlê ma, ma û pîyê ma, her çîyê ma. Tabî, tabî, winî. Servet Xanim. Ha, hadi tamam. Son. Son la. Ti servetinê xo va ma rê. Mi va. Vake ke, ti vaze ke serveta mi weşîya min a. Servet ti ve xo ya. Ma, ti servet a. Haydi. Nêdoxê ma erjay, meymanîya ma, gerîyayîşê ma Osmanîya berdewam keno. Şima zanenê ma 30 serr no program virazeme. 30 serr newe ma teze ninga ma ginero Osmanîya. Osmanîya de vake Zazayê ma estê. Ma waşt ke îna kî bidime naskerdene, îna de kî, mîyonê îna de kî qal bikerime, qesê bikerime. Îna kî biyarime verê çimanê şima de bidime meymantîyene. Ha, haw bira uca destanê xo şîno. Qewete bo. Ma bi xêr dî. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Se kenî? Allah razı olsun. Ma xeyr amê. Xêr mîyan de. Selametî. Weşîya to. Razî bo. Bê ma tay nîya avê şime. Bê, bê. Destê mi kî qe nêverdano ra ha. Destê mi raverdê. Şima wina kotî ra yenê? Ma kotî ra yeme? Ma xo rê cêreme, feteleş derime. Germ o, germ. Germ o. Wellahî zaf germ o. Germ o, he. Şima tîya se star kenê, se îdare kenê? Ya, yew mexebitenim. Erdana uğraşmış benim. He. Çi zanas? Durum senîn o, rind o? Rind o, çok şükür. Şükür, rind o ma vajî. He, îdare keno, he. Yanî sıkıntı çin o? Nê, nê, çok şükür. Ya, sıkıntısı însan beno? Sıkıntı muhakkak esto, muhakkak esto ama ma vajîme Allah sıkıntı medero, dert medero. Yanî durumê xo ra razî ya. Şükür, rind o, he, ma razî yê, ma razî yê. Çi rind. Nîya xo anya biçarne. Cayê xo de vinde, cayê xo de vinde. Anya biçarne. Ha, kamera de nîya de hîn qal bikerime. Nika ma dezayê xo nas bikerime. Kam o? Namê mi Zifqar o. Diyarbekir ra zama ya. Diyarbekir ama. Çermuk, Fiseynî ra yê. Peki, wertê ma vajî mîyonê nê zaman de se kerd? Yanî îta ban herînay, milk, arazî, çi kewto dest? Wella milk, arazî çin, îşte ban no yê, ma banê viraştê. No banê şima. Allah xêr kero. Çand qat o, di qat o? Di qat o, he. Domanî qeç estê? Qeç estê. Allah verdo to rê, Allah keder. Torun estê. Torun jî estê. Maşallah, tabî ha. Ma o zaman ma vajîme Xalo Zülfikar. Vaje. Ênî yo? Vaje, he. Ti zaf genc asena. Yanî nîya asayîşê to ra kalik nîya yanî ti. Qe, wellahî. Torun çoşmî ma bol î ha. Çand tenî torun estê? Çar tenî. Çar tenî. Çar, he. Lajekayê, keynekayê? Lajekanê. Lajekanê. He. Allah keder ci medero. Peki, amîn, amîn. Ez wazen pers bikerî. Ti torunanê xo de ziwanê ma qal kena? Ez qal kena, he. Musnena ci? He. Allah şerefê to var kero. Peki keko Zülfikar, ez xatirê xo wazen. Sima ser. Mi ra se çîyê vana? Nê, sima ser. Çar çimê to weş bo. Ma şim boş mu? Semîk zerê, hanîko nay nay, semîk zerê, semîga vejê, verê çeverî, semîga vejê, verê çeverî. Çiğdem abla, xêr menda, ti jî xeyr ama. Sağ ol, Allah razı olsun. Bî selamet. Vaze kontak kapat. Kontak kapat. Ha, ma kontak kerd kapan. Şefqa jî tîya ron. Aha, şefqa kî rone. Ha. Ana peney pîjê bira. Ma bi baş. Xeyrî mîyan. Ha. Selamê xo ey dime. Hey, aleyküm selam. Şima xeyr. Şima weşî bê. Allah razî bo. Şima selametî. Dîcî. Vinde, vinde, ez gel. Vinde, tera bitiya, ha. Aha. Ti bê tiya roş, ez tiya pay vindera. Nê, pay ra mevinde. Çi? Uza hurêndîya tiya. Ha, tamam. Her kes lîyaqê cayê xo yo. Her kes lîyaqê cayê xo yo. Selamet amey, şima dîncî, selamet. Heq razî bo, weşîya sima, sima se kenê, sima rind ê? Allah razî bo, şima weş bê, ravêreno. Ravêreno. Nîya kot ra yenê? Xêr o. Wela ma erda mîya ra yem. He, çi kerd uza? Çiftçîlixey kem. He. Qapîyan de şarî yewmîye xeftîyen. He. Erd merdê ma, tabayê ma çin o. Ma tabayê sima çin o. Yewmîye xeftîyen. Günlük. Çiqa yewmîye sima çiqa so? Roj de çiqa cênê? 40 qat, 50 qat, 60 qat. Qey çîyê nîyo, qey çîyê nîyo. Ya o ma xo ra çîyê bîya, ma ci qey bîyê wêrê çîyê. He. Ya ma ci wêrê çîyê. Allah, Allah gano weş bido sima. Amîn, amîn. Şima jî. Birawo delal, namê to xêr? Nameyê mi Cumha o. Cuma. Çima ser, sarî ser. Nika ti vake ke Çiğdem xêr a, sima çi geyrenê? Ma se bikerîme, vake ke Osmanîye de ke, ewk de ke, yanî hetê Çukur Köprü, tamam, nê, vake ke Çukur Köprü de ke tayê miletê ma estê, Zazayê ma estê, şêrê. Aha, tamam, ma ke ameyme, Heqo şikir ke estê. Tiya bağlî Kozanî yo. Ha, Adana Kozan. Çukur Köprü. Çukur Köprü. Yalnız muhtarlığê ma ayrı yo. Ma qayîlê muhtarlığê xo ayrı kem. Çira? Yew vo. Ma nêwinenê ya. Nêwazenê? Wele ma nêwazenê. Nê, nê. He, wele, ê ma nêwazenê. He. Ma qayîlê muhtarlığê ma ayrı bo. Aha, maşallah. Nifisê ma îna ra bol o. He. Nifisê ma uca ra bol o. He. Ma bağlîyê jûna dewê. He. Tiya zaf mezra hesibêno. He. Yalnız muhtarlığê ma tiya ayrı kerê, ma memnun benê. Aha. Şima ma rê yardımcı bê se ma memnun benê. Ma de destevera ma çîyê nîna. Ma newe tiya tay xo rê qonixê banî viraştê. Borca deyna derke ma nêşem elektrik bancim. Vanê şirê plan proje biyarê. Jew plan proje jî tiya 5-6 milyarî vîneno. Allah to rê xêr kero. Heta şira ceyran biya mi 10 milyarî vîneno. Înşallah. O Allah. 5 serrê ma bî, 50 serr ma zor jew ban viraşt. Ma ey jî nêşem ceyran bancim. Şima ma rê ney destek bê se ma sewilmiş benê. Pepo, pepo, ala vinde to rê çîyê vajî, to rê weşîye biwajî. Heq ve xêr kero, Allah xêr kero. Ez to de wazen ke tayê biyerî. Şêrîme? De haydi şêrîme, şêrîme. Ma çi? Hadi şêrîme, hadi. Hadi. Ma şome keyê çay simeme. Sima bimanê weşîye de. Hadi. Ya Allah. Yavaş. Yavaş. Aha. Nê, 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 pepo. Xeyr amey. Xeberê mi gurete ke mîkrofonê mi tu der o. He. Vallahi şey mi de? Kot ro? Ne acaba? Ha? Ya bide mîkrofon. Hayra bide ya. Allah. Tu no çok tırt ya. Mi xo rê erdo dî. Kot dî? Erdo dî. Mi ra sero dî xo rê. Yanî ti vana ke şima wayîrtîya yew mîkrofon nêkenê? Senî? Yanî ma no mîkrofon kerdo vîndî yanî. Ma bek to kerdo vîndî, çi zana? Ma qawa de çay şimit, a wext ya se kerd, se kamcî deqa de tu no tirt berd ya? Ti qey utam nêkena ya? He? Ena mîkrofonê ma tirena bena ya. Eyb nîyo? Eyb o, eyb o. Eyb o, nîyo? Doğru. Çîyê meke ya. Deza? E, baş. Ti kom a? Ma rê kamîya xo vaje. Ez namê mi Ayîb o. Çik? Ayîb, Eyüp. Eyüp. Evet. Ha, Eyüp, Dimilî de vanê? E, Dimilî vana. Ayüp. Nîyo? Dimilî vanê Ayîb, Türkçe vanê Eyüp. Türkçe vanê Eyüp, Dimilî de vanê Ayüp. E, e. Ayüp. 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 E. Peki, bira Ayüp kot ra o? Ayüp Diyarbakır ra o. Çermik ra o? Çermik, Diyarbakır, Fıseyni köyü. Fıseyni. Ez vajî tiya pêro Fıseyni ra ya. Ey, axirî na dew ma qurmiş kerda ya. Na dew şima qurmiş kerda. Se keme. Allah şerefê şima var kero. Allah razî bo. Peki no motoro ke ez tey ama ê kam yo? No mi, no to tirto mi rê. He, no mi tirto. Ya, tabi. Ma no kenî irşiş bî yanî. Ya, mi kî motorê to tirt. Ti mîkrofonê ma tirt, mi motorê to tirt. Ya, ma dewr pê kenî. Ma qesasê xo gureto yanî. Tamam. Qisasa qisas. Heya, peki bira Eyüp çi kar keno? Ma vajîme çand serrî yo, zewejîyo, bekar o? Ez zewjîyaya, 10 serrî zewjîyaya. Çar tenî qeçê mi estê. Çar tenî? 10 serrî de çar tenî qeç ardê. Maşallah. Seke ma tay xizlî yê. Allah keder jî meder ma vajîme. Allah razî bo. Domananê to qeçan to to rê verdo. Allah razî bo. Peki kar gurê to senîn o? Ti çi kar de xebetîna? Ma çiftçiliğe uğraş beno, erd karinim, misir karinim, fıstık karinim. O yanî. Çiftçiliğe ma uğraşıyorum. Çiftçiliği ya. He. Peki durum senîn o, rind o? Yanî derbas kenê, îdare kenê? Allah razî bo. O kadar rind îdare keno yanî. Ma muhtacê kesî nîyê, bes o. Allah şima muhtacê kesî mekero, ma vajîme. Amîn, amîn. Peki ma û pîyê to heyat der ê, îta der ê, dewe der ê? Maya mi weş a, pîyê mi merdo îşte. Rama Heq şoro astê şima, astê merdanê şima ma vajîme. Amîn, amîn, Allah razî bo. Maya to îta lê to der a? A, mi tewr de, ma pîya manenê. Pîya manenê. A, ewro tîya çin ya, şîya Adna. Şîya Adna? He. Xêr a? Uca ze merdimê ma bib rehmetî, şî eza ci. Şîya serweşîya. Şî serweşîya ci. Çima ser. Peki, ma sey bikerîme, nika roportajê xo qedina, mesajê to ke esto vaje, eke çin o kî ma binşîme motor şîme. Ma şirê. Mesajê mi, wela se vaje, Allah pêna star kero, jemî zî se vaje yanî, Allah yardim, pêna yardim bikero. He. Çermug rê se vana? Çermug rê zî bol bol selamî kena. He. Ew êk ma dîna kenê pêna rê selamî kena. Tamam, îna selamê to guret, destê xo bihejne. Oldu. Ha, Çermug rê bay bay, Çermug rê. Çermug, Diyarbakır, pêna selamî kena. Hadi, de bî. Ez xuramo gul yara ke. Hewa germ o, babao. Ewro germ o, ewro dinya hewrayî ya tayî. Ewro fina ayam weş o. Vizêr bol germ bi, vizêr. Vizêrî germ bi? Vizêr bol germ bi. Ewro maşallah ewro weş o. Ma vizêrî ta nêvîme. Ewro weş o, ewro honik o. Sima vanê ke ewro honik o. Ewro honik o. Ma vanê germ o, Heq bo ke. Nê, nê, ewro weş o. Weş o? Ewro weş o. Ti ke hên vana wa weş bo. Nê, nê, ewro weş o. Ê rind. Ti kam a, birawo delal? Ez Ekrem a. Ekrem, çima ser. Çimê to weş ê. Qirawişk ra ya. Sorege. Zonen. Ya. No ma tiya roşenê, no 20 sponsor ma tiya roşenê. Maşallah, maşallah. Durumê ma rind o. Allah rê şikir. Allah rê şikir ke durumê sima, şima amê tiya ma da memnun bîye. Nê programê şima ma tim seyr kenê. Allah şerefê sima kero. Nika seva meymanî, seva nê sima. Seva ziwanê ma, seva nê sima. Ma? Ya. Ma vanê, ma ziwan de tim qisey kenê mesela. Heya. Weş o na. Ma seva bername ma seva nê, seva programê ma heya. Meyma. Seva nê, seva nê sima. Meyma, şima amê tiya da ma da memnun bî. Da dalgay ma bi weş e. Şima wina hefte ra bîyamê tiya da veyvey ma bî da weş bi, program bî weş e. Hefte ra veyve esta? Hefte ra veyve esto. Maşallah. Allah xeyr kero. Veyvey bacanax de min o. Ma ke bizanitêne, ma ke bizanitêne. Ya tayêne herey amêne tika. Şima bîyamê da weş ba, ma fila şima telefonê bikerê. Qismet, en vajîme, qismetê ma de nê çinê vîyo, ê sima de jî çinê vîyo. Qismet bo se şima bêrê înşallah. Înşallah, înşallah. Ma îta ra îşte kamo ke zewejîno, kama ke zewejîna, ci rê mirodê xêr wazeme. Namê ci çi yo? Kam zewejîno? Ahmet zewejîno. Ahmet, namê keyneke çik a? Namê keyneke. Namê keyneke nêzana. Namê veyve nêzana. Wele nêzana. Tîya ra nîya, a, burada o. Veyve. Veyv, veyv. Veyve. Ti ke ama tika, biray ra, bira Ekrem ra pers bike. Vaze ke, abi, bira, apo, ti çira namê mi nêzanite? Namê Ahmet zano. Namê veyvike nêzano. Namê veyve çi yo Leyla la? Kopya bide ci, kopya. He? Ma nêzan, boş ver, boş ver, boş ver. Ma rê lazim nîyo. Ma rê lazim nîyo. Tamam, ma rê lazim nîyo. Ci rê mirodê xo rê. Xeyr se şima fina amey, ma şima rê vanê. Aha. Yamû yamû, keyneke jî, veyve ke ame tika ti name bimise ha. Tabii ma bimise. Sifte vaze keynam namê to çik a? Vato vaje ci rê ya. Vaze Çiğdem'e pers kerd mi nêzanite. Tabii ma vaje rê. Bira Ekrem. Tika çi esto, çi çin o, îdarê xo çitur kenê sima? An jî îşte adet töre îtay çik a, Çukur, çinay rê vato Çukur Köprü. Çukur Köprü, ma Çukur Köprü. Ma Çukur Köprü şenê. Nîtya rind o, tîya weş o. Weş o? Tîya bol weş o, ha. Yê ke dewe der ê yîne rê se vana? Ê dorêne se? Ya, dewijî rê se vana? Dewijî, îşte ma rê vanê dewijî. Ma rê vanê dewijî, ma ez zan ma rê vanê dewijî. Nika yê ke dewe de manenê, dewe de kesê sima çin ê? Dewe de esto, ma mi uca, pîyê mi uca. Ma pîyê xo rê vana ke sima dewe ca verdî bêrê tika. Ma nîne, nîne. Ha, nêrê, nêrê, ez kî nêwazen. To ra kî xatirê xo wazen bira Ekrem. Çima de ser, teşekkür kena. Sare û çimê sima wes. Şima mi ma da memnun bî. Ewna ara sera persê ma bikerê, bêrê tîya persê ma bikerê. Înşallah, înşallah. Te bimane weşîye de birawo delal. Yanî bira, ewro meymanê tu zaf estê. He, bira. Ti meymana rê, ti meymana rê çi kena hazir ewro? Çi çi vaca zî kena hazir. Ez çi wazen zana? Ez bizek wazen. Tamam, ma bivirê. Soguş waze. Ma bivirê. Allah razî bo, Allah şeref to var kero. Ma tabî yaranî keme. Nika edetê ma, örfê ma henên o. O kam o? Se keno uca? Bira, bira, se kena bira? Uso. O qeçitî yo? E, namê lajê. Namê ci Wisif o. Wisif. Ya Wisif, çarê to rê se bî? Geçmiş bo. Saray ci şikit o vizêr. Wisif, zonê ma zono? Ziwanê ma nêzono. Nêzona? Nê. He, canê de weş bi ma vajîme. Qeyîn pey de şe ya, bê avê, bê avê. Pey de meşo. Nika mintiqa ma de yew ca eke merdim mêmanê xo bibo, nîyo? Hazirlixîya de giranê keno. Ya, xebera ma çinî bî, pila ma şenê hazir kerê. Allah razî bo. Zera şima çiçî wazena, vajê, nêşermayê. Allah razî bo. Say ke ma şimito, say ke ma werdo. Ma xo rê yaranî keme. Karê ma nûyo ke ma gêreme, qesî keme, merdimê ma, cîranê ma, qomê ma, ma dame naskerdene. Pekî ma to nas bikerîme? Namê mi Cemîl o. Cemîl Haqî yo. Cemîl Haqî. Soreg ra ya. Sivereg ra. Sukij o. Ama ju sukij dî. Ma dewa ma Gebze. Şodir mîyo ma qesî keme pêro Çermugijî. Çermugijî vak îta zaf Siveregijî estê ama qe ma dost nêkerd. Na ju dost kerd. Ma suk ra ma ameyê tiya, key min o tiya. Çi wext ama? No 10 serr o de tiya. 10 serr o tiya der a. Ez Îstanbul de gurwena. Îstanbul de gurwena. Tiya nêvindena yanî? Nê, tiya nêbena. Keyê to îtîya ro? Keyê min o tiya, ez şina di meng, hîrê meng Îstanbul de xebitêna, yena tiya. Pekî Îstanbul de kotî de xebetîna, çi kar de xebetîna? Kargo îşî de, Beyazît de. Karê to, gurê to rehet o yanî, zahmet o? Çok şükür rehet o newe. Memnun a? E, newe memnun a ci ra. Çi rind. Ti newe Îstanbul ra ma yan? E, newe Îstanbul ez ameya. Çi esto? Qolê mi tay rahatsiz bi, ez ame. Qolê to dejenê? Boy fitiqî vijî, ez ame keye. Bel fitiqî vejîya. Zaf zaf geçmiş bo, Allah şîfa û xêr bido. Sağ ol, Allah razî bo. Pekî ewk de, suk de kesê to esto? Pîyê min o uca. Pîyê to uca ro. Kalikê min o uca. Kalikê to uca ro. Kalikê to weş o, heyat der o? Weş o. Ci rê bol selamî kena. Allah tey bo. Kalikê xo rê selam vano. Selamî kena. Pîyê min o uca. Başqe kam esto? Ke çin o, may min a, pî min o, birarê min ê uca. Pêro uca rê. Akraba ma bol a uca, geçek. Çima ser. Pekî ti kî şina yena? Ez şina, no par ez şîya, ez ameya. Par şîya. No, newe şîya yanî. Nê, newe nêşîya de nîyet biker şira. Ha, nîyet kena şina. Xêrîye ser ma vajîme. Sağ olun. Pekî tîya ra memnun a, îta ra hes kena? Tîya weş o. Weş o. Ama amnanî germ o. Amnan germ o. Ama suk dahîna germ o. Doğru. Suk de ewk çin o ma vajîme. Nem çin o. Tîya nem esto. Îta nem esto. Pekî ez xatirê xo wazen. Allah kar gurê to raşt bero. Pekî ha. Ti çi xo do we? Vanê qayît, qayît. Qayît ma? Ma çi vanê qayît? Destê mi taya giran ê, coka ra ez pê nêşîyo. Geçmiş bo. Heq rajî bo birayê mi. Heq rajî bo birayê mi. Program kapat ke, program. Program kapat kerîme. Kapat ke, şêrîme. Kapat. Ya, ya. Ma vake ke tayê kay bikerîme, domanênîya ma ame ra ma vîrî, ma onca kî damîs nêdayîme, xatir biwajîme, ora dima belka kî kay keme, bimanê weşîye de, bimanê rindîye de. Wertê hegayê ma vajîme lazut derîme, domanîya ma ame ma vîrî, heqetna kî henên o. Zaf weşîye ma şî. Ma vake xo rê tayê kay bikerîme, nîyo? Hatan programê newê şima rind bawnê xo, rind qaytê xo kerê. Xatir be sima.